Hingke tini जों poilani simin no nailenai je music kaisa sanamnani thangka hingke जों bai ke ma sanam obono bulana hingke naidi tabuk chini kwbangma gan release wngtongo jemon kokbro song kok borok song hingke abo hai gan kwbangma no release wngtongo kintu जों bui swnamjak hingke जों khwnao haifano जों niji jori se swnamjaknai hingke जों swnamnani rwngya hingke omo tui somoisa rok no omo dur khlainani bagui tabuk ang rokno oro phai sok paijak rwngkwtal studio hingke norok ani channel o omo hai belai no video kaham kaham taibo mannai bwskango hingke जों tini nailainai mane abo wngkha agini kaisa romantic gan bolte kisa omo ta mwsajaknai gan yata abo hai hingke omo hai gan no bahai ke swnam bota hingke gan ni bumung wngkha bo khabai nikmani achu khatang thai hasi himnai di puila boni starting melody omo hai hingke naidi tabuk bono